Ya, selamat berjumpa lagi dengan bapak-bapak, ibu-ibu di mana saja ya. Kali ini saya akan memperlihatkan cara penggunaan mesin cuci rumahan biar awet, gak gampang rusak. Ya, sebelumnya mesinnya telah kita isi dulu dengan air. Terus kita masukkan bahan pencucinya atau sabunnya ya, sambil itunya diputar biar teraduk, biar tercampur sabunnya. Setelah tercampur, lalu kita masukkan pakaian-pakaian yang mau kita cuci satu persatu ya. Ini yang biasa. Nah, ini kerudung-kerudungnya masukkan juga. Nah, terus untuk daleman-daleman yang kayak gini kita masukkan dulu ke wadah yang disertakan sama mesin cucinya yang bawaan dari pabriknya. Udah dikasih kantongnya buat daleman-daleman ibu-ibu ini ya. Kita taruh aja, masukin. Nah, kita liatin biar kelelep semua, tenggelam semua. Nah, untuk kain-kain yang agak tebal, yang agak berat, biasanya seragam anak-anak sekolah yang ada sleting, yang ada kancingnya, kita amanin dulu, disletingin dulu intinya. Nah, kancingnya kita masukin dulu ke lubangnya semuanya. Nah, seperti ini ya. Terus masukin satu persatu, masukinnya ibu-ibu ya, jangan banyak-banyak, satu-satu biar kelelep dulu. Nah, tenggelam. Terus masukin semuanya, sambil kita perhatiin kira-kira muternya masih cepat apa udah nggak kuat muter gitu ya. Masukin cuciannya. Kalau misalkan muternya masih kenceng, terus kita masukin cuciannya. Ini mesin cuci yang 7 kiloan ya, yang kapasitasnya untuk 7 kilo. Kalau yang belum kerendam ya kita bantu usahain tenggelamin. Nah, jadi untuk cuciannya walaupun 7 kilo ya nggak usah ditimbang kiloannya kayak di laundry gitu ya, langsung aja celup-celupin. Nah, kira-kira udah segini, biar masih muternya kenceng gitu ya, biar kenceng muternya, jadi biar cepat. Dan perhatiin airnya ini, yang tadinya bening sekarang mulai kelihatan keruh ya. Nah, ini dengan setelan kurang lebih ke angka 9, sekarang udah ke angka 6, hampir habis. Itu bisa ditambah lagi sebenarnya untuk waktu putarannya biar agak lama dan biar kotorannya tambah biar pakaiannya tambah bersih ya dari kotorannya ya.
Ya udah itu dulu ya, biar bisa bermanfaat ya, dipraktekan aja.